Oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV obotuko nobwa gatano gose obotuko mwanche omorigereria ase rituko eri iga ria Jumamosi omotienyi o kianda omwaka bwe chilifu bibere merongo ebere na isano nogosaba kwane ng'a rituko eri iga ri'esabato riakoirire ase enchera ere engiya na bono ase enchera ya bene ngokoarigania tosange komanya narari aya aenekigwe ase ewikendi iga obotuko obo iga bwa kane komanya narari aya korwa ase chingongo inye chi'ense orogongo rwa Gusii Ekaunti ya Kisii, ekaunti ya Nyamira, chikaunti chionsi emerongo ene na isano na ibere ase egeka egeke kiaerire na amanga aenekigwe ande mono chigosori chiare kwenekigwa ewikendi iga Etimu ya Arsenal yanyorire obobui bwe chigori ibere ase bosa ekero yayengeire etimu ya West Ham. Ninche gokomanya iga negati y'ayande ase obotuko bwa rero ase bonsi baria bagotobwatia goetera ase emetandao yaito y'ekerero Facebook na YouTube karibu sana na baria bagotobwatia korwa ase chinka chiabo nainwe karibu sana tosange korwa bono goika omoerio. Inche nkorokwa Clinton Ondigi buna botambe ase ribaga ria bakombwatasia korwa estudio ya kabere gochia koenekia amarigo ne chibicha ngocha are ase enchera ere engiya togoteba karibu sana ikaranse kobera intwe korwa bono goika omoerio. Togosika bosio, mwanche omorigereria tochake amayia korwa ensoko ense eyemo, nigo bono ebikore bi'abana abake bi'ogoesoanania ase obosari bianyare koba bikogikerigwa magega y'abana babere b'egiredi gia kianda Abwo bakageire gosagana enka eyemo y'omorandia ime y'ensemo y'etono ebunge ya Bomachoge borobwo ecounty ya Kisii bare nemioro naboigo gokagerwa koiba ebinto ebinge buna gose buna bakorokana ase chikamera chie CCTV egento bono keirere oyomo kobekwa biara goikera bono iga. Morikito Dominic Onderi agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Egekoro ki'okumia kiane getigwe ase ekenyoro gi'etono ewodi ya Bombaba ebunge ya Bomachoge borobwo ecounty ya Kisii. Magega y'abana babere b'egredi ya kianda bakageirwe gosagana enka y'omorandia oyomo bare nemioro. Botuko chinsa isano na ibere abwo ase bono babunete na koiba ase eduka eyemo, egekora abange bakumirie ekegori kegokina bono. Bono nabo nanyorete omochando bw'ogokumia, egekoro giakoregete bono naki ogokumia, abamura bagochicha abana abaibi, bagocha bono nemioro botuko chinsa isano na ibere chia botuko naria bago basoete bwone. bare nebioge bi'okogosereria, bakanyara koba bakobuna egeosiki kiane bagasoa ime bakaiba ebinto, bakaiba ebinto baka bono inche gongochia gotaboka nkonyora ng'a kera egento bairire. Na abana abake ekegori eke buna bono oyo obwatwe nigo are grade nine, agosoma grade nine esukuru ya Kiru, oyio na omwana omoke sana. Abwo nabwo bakong'ichana nemioro gonsamboria abwo one kong'ibera ebinto biane. Magega y'obotuki nigo abanyimbo korwa egetiseni gia Kenya babegete biara omokagera oyomo, amo nebinto biria bakageire koiba, ase bono abande bagasaine korigigwa. Abasikari ba Kenyenya nabo bachete iga iga bagakora obotuki bwabo buya, naende goikera rero iga, igo bachicha banyora abakora abwo, oyomo naika kobwatwa na ebinto ebike bianyorwa ebinde konya baikire koonia. Rende nonya are ase egetuo gia polisi aria Kenyenya, ebinto baibete korwa bwone iga iga ekero biare nare kobiaka esabu, nabo bire over 50,000, nabo bire goetania chilifu emerongo etano ase ebinto baibete korwa bwone iga iga, mpaka chisimi mpaka chisimi mbaruseti chia mpesa, bakarusia na binto ebinto bia okoonia buna amasi, amaguta, esukari, omochere, amabere, ebinto na ebinge bairete including chisimi. Abaibori bonsi abasabirwe korenda na komanya ase abana babo bare mono chingaki chia botuko, erio gokianania chitabi buna echi iga korwa ase ekegori kegokina bono iga. Nkeri ng'a abana baino barigererie sana nonye nekero ogochia korara mogoroba, karahakikisha ng'a omwana ogo nare nyomba nonye nekero mwararire, karaboka nonye mbotuko ocheke orore ng'a omwana ogo nare nyomba ekiagera abanto bachete gosamboria abwo na tari banto banene. Igo rende abaibori rende abana baino naende boka botuko, manya ng'a omwana ogo naraire nyomba gose na gose taiyo, kwamanya kwamobwateria ang'e kwamanya ng'a ng'ai abererete. Ee. Koripoti getiseni kiago namba eyemo gi'ensoko TV korwa egekenyoro gi'etono, eward ya Bombaba ebunge ya Machogo oboberwa bw'ecounty ya Kisii. Rita riane Dominic Onderi, Nyabuto. Togosuka bosio mwanche omorigereria amatuko amake aetire korwa ekiombe kia keria getenerete obochori ne chimbebe kia IEBC aiga Kenya gochakia omoroberio bw'okobarikia abaaki chikura ase omoroberio oyio oenekirie omobaro omoke bw'abanto abange koerikia nigo bono abamenyi b'ecounty ya Nairobi baesokirie na gokwanera eng'ana eyio ase boigo bakwanere oborai bororo bw'eserekari ya Kenya Kwanza buna basange ebirengererio nomorikito Linet Nyambane. Egati y'abamenyi b'ecounty ya Nairobi besokirie na korua ebirengereri biabo kobwatekana nomoroberi bw'okwerikia kw'abaaki chikura oyio ogenderete ime y'ense ase batebire ekiombe kia IEBC tikierobereti buya ase omoroberi oyio. Lakini shida kuwa ni naona mmefanya sensitization, mmefanya advertisement everywhere, lakini shida ni vote, voter apathy. Vijana leo asubuhi nimekimbia kila mahali kuongea na vijana ambao wanachukua kura, wanasema kuwa shida ni siasa yetu ya Kenya. Juu wanasiasa wanapeana, wanapeana proposals mingi, agenda ile wanataka kufanyia Wakenya, lakini wakishafika huko wanaacha Wakenya hivyo. Walifail kwa communication ya kwanza. Ya pili, I think hawaku wali, walifanya nini moja tu wali, wali, wali gazette only on 9th September. Instead wangefanya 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 marketing hii nini ya ya, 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 ya registration ya voters wangefanya hii at least one week before wafanye kwa major media houses. Juu sasa unajua youth hawajui hawajui ni nini inaendelea. Actually, it is embarrassing that we, the youth that complained that we have a government that is not accountable and responsible for what they are doing. The time has come for us to register as voters, but we are not coming out. Nonye nabo abamenyi abwo bono nigo barure okoboria gochia ase abakenya gwesokia na kobwata chikura ase obonge nari barache korusia abarai bareo ase ekerogo. So tafadhali, naomba Wakenya tafadhali, najua yayo yote yanapitia. Kuna wale vijana wangu nimeongea nao leo, wanajua pali wako. Tafadhali naomba tu mwende mchukue kura. Hii ni yetu tafadhali. The only way tunaweza toa nao Ruto kwa serikali ni kuchukua kura. Chingaki echi echio nigo boigo basange ebirengereri biabo kobwatekana na serikali ya Kenya Kwanza. Kama walimu wenyewe wako barabarani pia wakipiga mayowe pia juu ya sekta ya kiserikali ya masomo, tumekuja kupata watu pale wanaumia na wale watu wanaserve watu wengine wa serikali ya kesho. Wale watu hawakumaliza half term wenye wanasema one term. Tunajua Gideon Moi ako kwa hiyo mrengo na hatutakubali kama watu wa Baringo hiyo maneno ya one term ifike Baringo, kwa sababu tunajua Gideon Moi akikuja Baringo atatuletea hii maneno ya one term, na sisi tuko kwa serikali na hatutakubali hiyo maneno. Bwana bwana Gideon Moi, hatuta hautatutoa kwa meza ya chakula. Sisi tunasema two terms, tunasema kumi ya kumi la kumi kumi terms hizi. Sio kwamba kuambia sisi tuna imara tunasema kama Ruto lazima arudi kwa kiwanja tena tena, ambaye kwamba sasa anafanyia Wakenya kazi, sasa hafanyi kampeni. Hao wengine kuambia wengine wakiwa wao Ruto Ruto hafanyi kazi. Sisi tunaona kazi, maana Ruto anafanya kazi. Tunaona barabara, tunaona mastima, tunaona wapi, mashule pia, masibitari. Tunaona maana Ruto anafanya kazi, anachangia masibitari, wengine wa, wa stima nini kila kitu. Tunaona Raila Raila anafanya kazi. Are nayo nigo bono barure okoboria gochia ase abanasiasa abakoro kwa abasaeri baga ase obochori oboke bore bosio anene ase bamomorekeire Gideon Moi ase batebire nigo abonete kwerusia ase ribaga riokorwanerera oboseneta bwe county ya Baringo. Na tumeona ule alitokea kwa chama cha UDA ambaye ni Chemitei, kijana mdogo sana ambaye hata kazi hajaandikwa bado. Na tumeona juzi pia ama ilikuwa jana, kiongozi wa KANU ambaye ni Gideon Moi alijitokeza kwamba atakuwa kwa kinyang'anyiro hilo, na sisi tunasema hivi kama vijana na kama watu wa Baringo, hatutarudia tena makosa ya kurudia viongozi. Recycling of leaders tumekataa. Ile, ile makosa tulifanya 2022 ya kuchagua ule Cheboi ambaye ni governor, hiyo makosa hatutarudia tena. Ngoripoteria Ensoko TV korwa ase omochio Nairobi erietariane Linet Nyambane. Miamono morikito Linet Nyambane mwancho morigeria tugusuka bosia ase oroboti ronde morai bwense ya Kenya mosike William Ruto Nigo arae gati y'abarai bande korwa ase orogongo rwa Western Kenya goikerana ase omoiga bw'ekanisa ase ekaunti ya Vihiga ase omorai bw'ense agenderere koigerera emeroberio y'eserekari na komochia bonsi baria bagendererete kogikeria amagenderero yogendererete koenekigwa ase bono asabire abanainchi koa eserekari yaye ribaga eikeranie chiira chionsi. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, kupiga hatua ya kwenda mbele ni lazima tuwe na maono na tuwe na mipango na tuweke miradi ambayo itabadilisha taifa letu. Kwa muda mrefu, mimi nataka niwaeleze vizuri nikiwa hapa kanisani, nchi ya Kenya imechelewa, imebaki nyuma siku nyingi. Wale tulikuwa na wao miaka sitini baada ya independence, wale tulikuwa na wao leo nchi zao ziko first world, sisi bado tumekwama third world. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze Wakenya, hatuwezi kuendelea kukaa third world. We must get out of this third world place. We must take ourselves by the sheer determination of our vision and our commitment and take our country to the next level and take it to the first world. Mimi nataka niseme kupanga ajira ya vijana is a very important thing. Na kupanga ajira ya vijana lazima kuwe na taratibu, kuwe na mpango. You must have a plan, you must have a vision. Isiwe tu mambo ya kuongea barabarani na huna mpango yoyote. Mimi nimesikia wenzangu hapa wakiongea mambo ya SHA. Nimesikia wenzangu wakiongea mambo ya SHA. Mimi mwenyewe naunga hiyo model ya SHA, lakini ukweli ni kwamba hii SHA iko na matatizo na wizi pia umeingia ndani. Rais, mimi najua wewe ni mtu wa nguvu. Help us resolve this problem. Wewe ndio rais wa kwanza kuajiri walimu zaidi ya 100,000 kwa miaka mitatu. Hapo awali walikuwa wanaajiri 25,000 kwa miaka mitano. Kwa maana yake ingemaanisha kwamba wangekuwa 20 years ndio waemploy wale walimu wewe umeajiri. Hawe mimi nakuambia rais, kuna kitengo kimoja kamebaki pale wanasahaulika, na hii ni walimu wa ECD. Kawaida huwa tuna complain kuhusu SRC, lakini hawa wanalipwa chini ya ile proposal ya SRC. Unapoongea na magavana wetu, waambie wawalete kwa ile kiwango ya SRC payment. Mwanche omorigereria togosuka bosio nigo bono boigo egati y'abarai abwo bakoa okoboka eserekari ya Kenya Kwanza bakoragwa nomonogeria omonene bw'ebunge enene Mosike Moses Wetangula nigo bagendereire komochia oyo kabere omokonyi bw'omorai bw'ense Mosike Rigathi Gachagua ase okoenekia siasa chi'obogesaku na bono basabire abanainchi goetanga na siasa echio ase boigo banyarire kobaboria baesokie ase obonge kwerikia kobwata chikura erio gochia koenekia buna nkomoa bare Omosike William Ruto ribaga ase entunde ya kabere. Ndiyo ilisaidia rais kuingia, na unaona hata wala alibishana nao bado wanamrushia vijiti, wanamrushia mikuki, lakini sisi tumemwambia focus on building and transforming Kenya. That is what the people of Kenya gave you the mandate to do. Don't look at any interruptions, those will always be there. Don't worry about any irritations, those will always be there. Don't worry about the naysayers, those will always be there. And don't worry about malice and wicked thinking of different people because those will always be there. Iko jamaa alikuwa anatuambia tukienda kutafuta miradi, tukienda kutafuta project. We Mary, sasa nyinyi mnatusumbua, mlileta kura ngapi? Alikuwa anajaribu kugawa hii nchi, tulitimua yeye. Ni mwezi wa kuandikisha kura. Ningeomba wale wametimu, wale wamepoteza kura, sijui inaenda namna gani, lakini hii ni safari ya kuondoa ukabila Kenya. Huwezi ondoa ukabila na wachanja vile nabii amesema, inapitia kwa njia ya kupiga kura. Serikali imefungua ama watu IEBC wamefungua, nyinyi Wateso mjiandikishe, Wakenya mjiandikishe. Jambo la pili, mambo ya SHA iwe ni lazima, kwa sababu serikali imeweka pesa ya matibabu ya bure. Mwanche omorigereria chidakika ikomi na inye chiabutokire igoro y'ensa eyemo ya bono marogoba, tokoira omotimoko omoke iga ase estudio ya kabere tosikare, korende tore togenderere kwemanya amange. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Inee! Noganetie ebetiri oratumie ase egari yao, ebetiri ogochachera imo ogakweba, ebetiri oregene chingaki chionsi ebe engaki ye riberera gose engaki y'obokendu? Tagwechandeka. Autobat Kenya Limited notore egigiga ase eng'encho yao. Nigo tokorosia na koonia chibetiri oratumie ase chingaki chionsi, chibetiri oratumie ase egari enke, ebasi, nonya ne rikurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tari ayio oka, nebetiri ye chinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakere esimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. Aye nomwibori ogenderetie omwana oo obogima obuya bwa ankio. Esukuru y'oboroso ya Tabaka Academy nigo tokobwaterana naye erio goikerania endoto eye ase okoa omwana oo oboroso oboting'u bwe chisemi ase ekerengo gie fees oranyare goakana. Abarimu baito nigo bare nobomanyi bw'emeremo, naboigo ngotieri bare ebiegwa ao ao biaborokigwa buna chigosori egati y'ebinde. Nkorutora obosombi ase aborokigwa, ntobwate chinyomba chi'oboraro ase abamenyete ime. Endagera y'aborokigwa baito nigo ere ey'ebirengo bi'igoro. Ntobwate ebirasi korwa playgroup up to grade 8 omwaka ogocha ngochia tore gotwara grade 9. Nigo togotoka ang'e nenyagetari ya Tabaka Mission. Toakere esimi 0722 408142 gose 0708 706239. Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Noganetie printer, ephotocopying machine, gose tone tagochande ase obokoreri bwao? Ika ase eduka Nairobi Copia Machine Solutions bwenyorere chimashini ao ao chigotumeka ase chiobisi naboigo ase chinsemo chi'oboonchoreria. Rigori rito neri'okogokera, nigo togokobera ekero kwagorire. Nigo togotoka ase amagacho a Tembo House, rirongo ria kabere, erumu ya kabere, ase ebaara ya Moi Avenue, gati-gati y'omochie o Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners eh? Eh, for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color A3, A4, zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Asamange twakere esimi ase namba 0700259909. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Karibu sana mwanche omorigereria ase ensemo ya kabere, mbuya mono ase okogenderera gosangana intwe ase obotuko oboiga. Na bono togosuka bosio mokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya, Omosike Professor Abraham Kithure Kindiki nigo araire egati y'abarai goikerana ase omoroberio bw'ogokonya kobasira abanainchi b'ensemo ya Kipkelion ase ekaunti ya Kericho erituko ria rero. Mokonyi bw'omorai bw'ense nigo agenderere gosingerera buna eserekari ya Kenya Kwanza nerere eganga y'okoenekia buna abanainchi bonsi bw'okonyora gwa inse mbachie gokinigwa na gosiirwa koenekia buna nkwegendereria bare ase emeroberio yabo ya botambe. Bado kuna wakora pale cartels pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. As the governor of this county, I am proud of what you are doing together with the president. Today kama county, mimi nimepeana shamba hapa Kipkelion ili tujenge School of Agriculture, na huyu Cherotich alikuja akaniambia, nikapea shamba na tayari endelea. Mwanche omorigereria togosuka bosio ase esecta y'obochenu bono, ekiombe ki'abanyagitari gia KMPDU nigo kiagosereirie gochia koenekia omogiro ase ense ya Kenya kobwatekana nayio agenderete ase ekaunti ya Kiambu. Koreng'ana nomoriki omonene bw'ekiombe ekio David Yatela nigo bono agoteba eserekari y'ekaunti ya Kiambu nigo yaombirie amaganio y'abanyagitari abo bagokora ase eserekari y'ekaunti eyio ase bono asabire eng'ana eyio erigererigwe ase oboime batarachie koenekia omogiro ase amatuko are bosio. Kiambu County, where the loss of lives has become a normal daily occurrence, where 136 families that have lost their children become a political issue of numbers by the county government. We as a union are saying these are not just numbers, these are families, these are mothers, these are fathers, and these are empty dining tables that have been caused by this tragedy that otherwise would have been preventable. As a union, we have stood and believed that this strike will have ended in the first day, or rather in the longest 1 week. Had the county government been responsive enough to release the money held for doctors for over 7 months, there's no way county government will expect doctors to be at work when their salaries are not paid, when their health care is not catered for, when the salary reductions are deducted but are not remitted to the institution that they should be. And that's why today we are asking the leadership of Kiambu County, the former president, the legislatures, the church leaders, and to the business community, that if these future generations, these lives are being lost, to who will we lead? To who will we focus to? To who will we talk to? A reality is something has to be done. We are asking the president of this country that Kiambu residents supported you during the last elections. The Kiambu residents deserve the health care just like all other Kenyans enshrined in the constitution. A time has come that the Kiambu County need to be dissolved because the governor of Kiambu on Wamatangi may not be injured by the deaths, even if all the residents of Kiambu wallow in deaths or wallow in misery, because he doesn't care and has demonstrated so. But these Kenyans believe in you. These Kenyans trust you. Something has to be done. If there's any county that ought to be taken back by national in terms of health services, it's Kiambu County. The county has still been charging patients in the primary health care services. The county has still refused on the issues of the NESP equipment. It's a reality that something has to be done for the residents of Kiambu to get the health care. As a union, we have declared today that from next week, Wednesday, we'll be dramatizing the painful loss of these lives. We'll be on the streets with all our members and with all the doctors, and we are asking the political leaders, the MPs, the MCAs, and the residents of Kiambu, that you are the ones who elected this Mandarin. You are the ones who elected this person who cannot understand the plight of the Kiambu residents. A time has come for us as a people to recall the governor back home, to bring some senses to the leadership that are in that office, that it is the right of Kenyans to access health care and the right of Kenyans to put people in the office. Join us in the demonstration next week. We have also agreed as a union that on 25th of this month, we are going to have our National Advisory Council. A time has come for every doctor in Kenya, from Mandera, from Wajir, from Kisumu, from all parts of this country to join the action to ensure that this governor, these issues are resolved. That the Gosuka bosio mwanjomo rigarie kiombe getende tobochori ne chimbebe haiga Kenya kia IEBC orosagia rwe county ya Kitui. Nigo rwanyare koba rogwesokia na koboria abananchi korwa ase chinsemo echio gwesokia ase obonge buna enchera emo y'okwerikia kobwata ebibande naboigo kwerikia kobwata ekura bosio bw'obochori oboke bore bosio naende mono buna enchera emo y'okwearigania gochia goikerania ogoaka chikura ase obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere merongo ebere na isano na ibere. Masaa ya saa mbili asubuhi mpaka jioni saa 11 kutoka le, Jumatatu hadi Ijumaa Friday, ataweza kupata hiyo na nafasi akitembelea maofisi yetu ya tume ya uchaguzi. Na niweke mkazo hapo, hii zoezi tunalifanyia kwenye maofisi ya tume ya uchaguzi ya eneo bunge. Kama saa hii hapa tuko Kitui Central. Nataka kuwahimiza na niwaambie kwamba tumeanza zoezi la kuandikisha wapiga kura, na target yetu sana ni wanarika wenye wamepata vitambulisho juzi ama mwenye amekuwa na kitambulisho na hajajiandikisha. Kwa hivyo mkuje tuandikishe kama wapiga kura, ndio sauti yenu iweze kusikika. Tunafungua ofisi kuanzia leo saa 2:30, tumefungua saa 2 mpaka saa 11 tumekuwa tumefungua, na tutaendelea hivyo mpaka Friday, na tutakuwa hivyo kila working day kutoka saa 2 mpaka saa 11. Muje mjiandikishe, uje na kitambulisho ama passport, na ukuje wewe mwenyewe, usitumane, ndio tukuandikishe kama mpiga kura. Kwa majina yangu naitwa Stephen Kimongo kutoka Mwingi Central IEBC. Tumeanza zoezi la kujiandikisha kama wapiga kura wa Kenya kama wapiga kura, na tunaendelea kukaribisha sana wananchi waweze kujitokeza kwa sana, kwa sababu ile idadi ambayo tumeweza kupata sasa sio nzuri na sio ya kuridhisha sana, kwa sababu tuna zile targets ambazo tunatarajia kupata. Kama vile kwa mfano sasa hivi tunahitaji kupata watu zaidi ya 21,000 kutoka Mwingi Central ama Mwingi ya Kati ambao wataweza kujiandikisha kabla ya zoezi la upigaji wa kura mwaka elfu mbili ishirini na saba. Mwancho murigeria togotigana nayo yo kwerikia gwaka chikura togusuka bosio ase bono omuwaziri otenerete chisemi aiga Kenya Julius Migosi Ogamba niganyare koba kagokwandera okobwaterana oku kwabeire orore gati y'ense ya Kenya neri ya Germany. Okwana ase moiga bogochengera rituko ri'ense eyo aiga Kenya Ogamba nigo bono atebire ase egeka kia emiaka goetana emerongo etato nigo bono chinse echiga ibere chiabwateranire ase chisector ao ao na bono osabire okoboko konyara koba gokoegwa gochia ase chiserikali echiga ibere kogendera kobwaterana ase amatuko bosio. The German National Day is a day of unification, and they are celebrating their 35th year, I think. And Germany has been a great partner to Kenya, and especially in the education sector. You may or may know that Germany was the very first country that recognized Kenya once we received our independence. In the higher education sector, we have MOUs and partnerships between our universities and the universities in Germany, predominantly Nairobi University, Mount Kenya University, KU, and many others, in which we deal with many aspects. Celebrating this day here in Nairobi for me is also a day of joy. It's the 3rd of October that I celebrate here. The circle of friends is getting bigger every Mwancho murigeria chidaika emirongo ebere na isano na isato igoro y'ensa eyemo chiabutokire no togwikira omwerio bwa moya korwa ensoko ensa eyemo obotuko oboika korende ntarakora tiga nkomanye korwa ase ensemo eye chigosori morikito Bethuel Machini nimaete obotuko bwa rero nare nomogoka ase ekeria buna etimu ya Manchester United yanyorire obobui bwe chigori bere ase bosa kero banyare koba bakwenekia egosori yabo egeka egekego kierire nabo igo etimu ya Arsenal yanyorire obobui bwe chigori bere ase bosa korende tofauti yegati ye chigosori echiga ibere neri buna etimu ya Arsenal yanyare koba gikoiranera kora amameranio yegekombe kio kia EPL hase amasabonsi arase etimu ya Chelsea kero barachie kogosoria ne etimu ya Liverpool ase amashabiki etimu ya Arsenal agosaba etimu ya Chelsea bagoteba ng'a ase omonwe bwa Egeswahili wacheze kama wao kwenekia ndovu anarudi juu. Mwancho murigeria kendra kwegokia nemiroberia genderete ase embeo ya Ensoko TV gekoroga chinsa isato ninchikore nagaiga tosange aiga monanda ase enchera yoboikerano nkoro kwa Clinton Ondigi Brian Achaka, Felistus Kabendi naboigo Director Zaki Kenya nabo baenekia amariogi ne chibicha ngochara ase enchera ere engiya.